Raudtee säilitamisest peetavas sõjas tuli tunnistama hakata kaotust. Vajasime mitte raudtee remonti, vaid täiesti uut, kiiret raudteed. Millisel moel vääristada tuleviku jaoks kõige tähtsamat raudtee osa, raudtee tammi? Jalgratta tee tegemise idee tundus lausa jalgratta leiutamisena. Nii kui olime esimesed 3 kilomeetrit raudteed üles võtnud, alustasime kohe uue tee ehitamist. Asfaldi laotoriga laoti maha peenkruusa sõelmed 5-sentimeetrise kihina ja see rulliti kinni. Kuivades jäi see kiht küll natuke pehmeks, kuid tihenes iga vihma sajuga. Idee terviseteest pakkus välja Ülle Lass Lääne maavalitsusest, kes küsis, kuidas Aarne Taal suhtub raudteetammi kasutamisse tervisespordi arendamiseks. Täiesti oma pead tulid täpselt sama ideega välja teisedki. Nii nägimegi jalgratta tees palju enamat kui ainult jalgrattaga sõitmise võimalust.